Burası Prusa. Burası da Konstantiniye. Bizans'ın taht merkezi. İmparator orada oturur. Nikea. Hristiyanlar için kutsal bir şehirdir. İncil son halini bu şehirde toplanan konsülden sonra almıştır. Aslında gerçek Bizans orasıdır. Ne demek o? Haçlılar son seferlerinde Kudüs'e gitmek yerine Konstantiniye'de kaldılar. Konstantiniye'yi işgal ettiler. Şehri yakıp yıktılar. Kendi dindaşlarını vahşice katlettiler. Kendi dindaşlarını mı? Evet. Vahşeti görenler Konstantiniye tarihindeki en büyük zulmü yaşadı derler. Nikea'daki imparatorluk Bizans'tan kaçan imparator tarafından kurulmuştur. Şimdi Vatakis hüküm sürmekte. Konstantiniye'deki imparatorla kanlı bıçaklılar. Vaktiyle bu şehri Selçuklu şehzadelerinden rahmetli babamın adaşı Süleyman Şah fetheylemiştir. Bizim Anadolu'daki ilk baş şehrimizdir. Yani bize ecdat mirasıdır. İnşallah senin neslinden gelenler bu toprakları yeniden Darülislam yaparlar. İnşallah. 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 Anladım ki bu toprakları pusatla fethetmek kolaydır. Lakin bu diyarları mamur kılmak gerekir. Yöre halkını refaha kavuşturmak, dertlerine derman olmak gerektir. Bu diyarlarda adaleti yeniden tesis etmek gerektir. İnsanı yaşatmalıyız ki devletimiz yaşasın. Bu dediğin şehirlere girme şansımız var mıdır? Çok erken. Fark edilirsiniz. Zaten her yerde sizi arıyorlardır. Bir dahaki gelişinizde şehre girmeye çalışırız. Bir dahaki sefere bu şehirleri fethetmeye geliriz Turgut kardeş. İnşallah beyim. İnşallah. İnşallah. Halime, bırak ben gideyim ha. Yakalanırsan her şey mahvolur Selcan. Gündoğdu Bey'in bir daha yüzüne bakmaz. Sen kaybedersin, Aytol'un kazanır. Otağa ben gireceğim, ısrar etme. Allah'a emanet ol. Aytol'un hatun görüşmek istemiş.